bamenyi bekenyero gya Kemuriko risiku rya rero nigo bakoro kurubekana kwi murunganiri etaracha eyo hegwete nsemeyo ya Kemuriko urenda sobwango mono nigo borai bwo mujumbe ubwebunge yo Musiko Badia Barongo witirase hekimbe kya NCCDF besokya na kweresire miruli babwate ukini chisemi bo machoge borabuna boigo kumurekera amagendero ase bunge yo nigo bateru buno okoibwana utabwati siasa na gukora chikokonya ugukinia bo machoge burabu muri kitogiri batkopi na robotiro asenchira yo wikira Asensemo ya Kemuriko ime ya machoge wa burabu ase abantu banyarako bagwe sokya kurubekanira okoba wedaraje tranyara ko bagekoro isigwa nabayigo okoba bube gwe sukuru ase rogongoro iga Amaria dengoro kusamweli makoli omukachi Kemuriko getumbo Kemuriko police station nanka noga mwana na reri aibuno kona konjeki shimiwa Badia Barongo garo aliko montombia lakini bodo koranga ari advice y'abantu bako mu advice boroje ne taracha etendo era ye kware do ta ga ya ambire ko tugwera bone ke dutwale ko taka aso Badia Barongo atoro tenye taracha ndango kusamu yaje oyo nyandwa bifito noga obadio yo to jandi urotwa tutabiga chaga ga tengo toro singari school omacho wa twa burwa engineer ba school audio tara bara magirang akitokore perete odo no estima inani atokonyera abana ukene tiomoro ndara umuiburi gwe sukuru ye Kemuriko ama NP abana ba minto bachandegete sikoga ba kori barua bona areta banga kurchinso bona tusinyana kitokora kurende ase chinjira cyabwa ngomono mwari mumonero we sukuru yiga nanyako bagwe sokya nabo yigo konyara ko bakweresero buteneri buri ase sukuru yiga ninki kagendere tasobwagachi wa Center of Excellence era ase sukuru yiga nche net teacher ya Kemuriko Comprehensive School yona tenega iga senge ncho abantu batatekolete influence embeko rusiko goche se sukuru nge sukuru yiga yekwa juna abantu bariwete sikora kinia karato tenena tu akoni familia sabu maenenga abantu bakwa chaga barabamba bana andere bombaba obuteneri bwa CDF kurwase ensemo yo mujumbe Badia Barongo banyako bagwe sokya kwererangi kigenderete na siasa nyarako bage ukanywa ase kinsemo abantu bakonywa kisemi Samaria tango James Uganda uyu butwere njomo chairman CDF umachoke Barongo constituency yaso mwesimi wanjini Badia Barongo ari muchumbe project buneje nabiko nyare kano montaro no enturkana because ekero tugo advertise ya tenda onde bwens na rera ikiri tenda ya 5 million ko chigoro igere ya bakenya oyo ko win ya okore gas lakini roko people mbaire iye bagaliriria abo ya bene bagokora nigo bogo batuguteirare chingaki abantu banyara ko bagutumeka oswana na chinsemo asisemi chikorwegwa nabatiga gukora siasa chinsemo echo igo tiga oyo irega cia kore gasi akore bunega neji moirora enda mangana kabere tige gasi yo mujumbe ekoru ere kabisa digere abanya kenyoro baranga maene ekere skuru ye igoretu nga ye skuru ko togo taga launching tarehe 17 tarehe 20 foundation ya be laid de ronest tarike 20 na yemo skuru ya ikira atambe nonyano yo kwagachi nyomba bwo yata kwagacha mune skuru ya agachi korengana no muobisa oteninete usora se body yo korosia chipara sensemo ya mwachoge bwa burabu yo constituency igaerese irenga kwanyete no mushimi oito Badia Barongo na bwato mugana mune pare asarikira yani tarache ya asarikira sengenju yembura igo yotwanyete mbura mune gokya iga pare inera no process daraje inarengere iri mune chako ba maintain kulwa terega tembe kulwa sensemo ya Kemuriko machoge bwa county ya Kisia Maritana Gilbert.